Silang lumuik lia di Pelang banamo lumuik lia, pelang nan capek pulang baliak, itu bana katonyo kini, den bilang samaso itu. Lah pai ayah kanduang inyo, dibawo Padang Sijinawi, di pasisi Kari Sabilah, tatelianglah Saluak Koto Gadang, awak rajo nan ka namonyo, nan bajalan maega-ega, urang rajonyo di nagari. Alah taruih ka rumah nan punyo pelang, nan banamo Mola Nangkodo Rajo, padusi Nangkodo Rajo, banamo Puti Jinteng Korong. Tumpak di Puti Jinteng Korong, den etong samaso itu, tampak Rajo Puti maimbau, o rajo dangakan bana, kamarilah rajo kini, sato tasabuik caro itu, balun diimbau ambo ka baranti. Tujuan Puti sajak dari rumah, tujuan ka tampek malah Puti bana tasabuik.